Abatuura ababaire bari aha mukoro gw'okujweka abantu abatwire nibeegyera aha itendekyero rya Great Lakes University batwire okwetomboita kwabo aha nganzi y'eihanga Robinah Nabbanja ngu abahwere baruhire n'okushabwa sente z'ekituga kuheereza emitwaro etaano ngu babone kutunga sente za PDM. Waamara kwijuza buri kimwe kyona kyona kyona, aha muheru ngu orikuza kutaasa omu kompyuta n'emitwaro etaano. Tinkumanya emitwaro etaano owa Kaguta akagigambayo kugira ngu. Hati obwo n'obushuma. Bashashurwe. Egyo post niyo ebaire ekyariho kwonka namanya ngu ogu next week nibaza kushashura households 2003. 2000 zonka? Yes, nizo zabaire ready for payment. Members let me tell you. Ezindi tizikabaire ready. Esente mukaziteka. Kandi yaaba agenzire omu nkomo, inywe turabashaba mwize mukore statement. Gamba amazima. Turi hamwe? Oyo parish chief mumumanyi? Azibasabye? Nimwija kumuhera obujurizi? So the is the DPC here? Nabbanja aragiire DPC wa Kanungu, Okello Charles okukwata abo boona abatwire nibahenda ebiragiro obwo barikushaba sente aha banya-Uganda abashemereire kuganyurwa omu sente za PDM ezigyendereire kubaiha omu bworo. Ate babagamba nti abokumuruka PDM PDM committee nti wabawereza mitwaro mukaaga. PDM committee ebbaluwa weeri PDC waliwo PDC PDM sacco is different from PDC. PDC gye ngamba wabawereza sente mmeka? Mitwalo giri 25,000 buli. Cry of the tea nursery operators is that they have a strong belief that they were cheated and the money which they were expecting from government, which government paid, was not delivered to them. Ebyo bikiri aho, abagyemeki b'amajaani nabo bateire Prime Minister Robinah Nabbanja obujune bagumize ngu sente zaabo ezi gavumenti yabashashwire kurabira omu banka ya Centenary zikariibwa. Already omushaija akaba atakafiire akabuuza hati amajaani agu mbaire nyine goona nshashwirwe 50,000 ahabw'enki? Ya complaininga kwonka answer terabaireho kwonka yagyezaho aine amaani makye yaguma arantuma ati gyenda oze oku oiheyo ekipapura nkisayininge okitware. Na waaza omu maka, oku waatwaza omu maka, nibagira ngu owashoma aine diguri, kwona owa diguri nawe naatwaza ati? Mbwenu hati orurengo oru waazaho oshemereire kworeka ngu ori omukugu, oshomire, oine entaaniso ahari abo abataratungire chansi okubaasa kushoma nk'oku oshomire hanu. Gashakahweza Wilfred.